Ac fel mae digwydd mentro i fyd ffwtbol, chwedl Mr Cantona oedd gobaith yn eicon yr wythnos yma. Mae'n beth da na lwyddodd ei gyflawni uchelgais i fod yn bêl-droediwr, achos fysa ni ddim yn cael y pleser y gyflwyno'r deyrnged, medda fe. John Ogwen. John Ogwen, un o ddoniau mwyaf genedl. Un o'r actorion hynny nad oes dianc rhaglen nhw. Mi fyrstiodd ar ein sgriniau yn ddyn ifanc glandeg, oedd yn amlach na heb yn arwr romantis. Mae John wedi bod yn rhai o'r golygfeydd mwyaf steamy fi oedd ar dyledu Cymraeg erioed. Be arall fydwn i'n neud? Mae ar ben yn y siop cw. Wish me well. Edrychwch, mae newid cwrs. Wel, newidiwch y sianel. Newid i sianel 3. Eto newid i sianel 3. Dim pwynt troi sianel, roedd John Ogwen ym mhobman. Bostock, my squire. Lady? I'm afraid the only philosophy practiced by Bostock is to do as little about his personal hygiene as possible. And why not? Nath a hyd yn oed gyrraedd y gofod gyda Doctor Who. Oes a ddim Giaffar. Falla nad yw John Ogwen yn romantig i ynglyd erbyn hyn. Ond yng nghof a chalon y genedl, mi fydd yr hogyn tlws o Ddyffryn Ogwen yn para am byth.